Pemirsa, meningkatnya kasus batuk pilek tanpa demam pada anak menjadi salah satu perhatian serius di kalangan orang tua. Nah, yang menjawab kebutuhan tersebut, salah satu perusahaan farmasi ternama resmi meluncurkan inovasi terbarunya, yaitu obat batuk pilek yang khusus untuk anak-anak. Lebih dari 5 dekade pengalaman, Kombipar memahami anak-anak bisa menghabiskan lebih dari 100 hari dalam kondisi tidak fit setiap tahunnya, diantaranya terjangkit penyakit batuk pilek tanpa demam. Melalui brand unggulannya OBH Kombi, Kombipar menghadirkan solusi bagi masalah tersebut, yaitu OB Kombi Anak Batuk Pilek. Diformulasikan dengan bahan-bahan aktif dengan rasa stroberi yang disukai anak-anak. Produk ini diharapkan menjadi solusi praktis bagi orang tua untuk bisa memenuhi kebutuhan kesehatan anak. Jadi ini adalah formulasi baru yang untuk dilakukan, untuk digunakan untuk kondisi batuk pilek yang tidak disertai dengan demam. Produk ini aman dikonsumsi sesuai aturan, jadi memang sudah lulus uji BPOM dan juga sudah tersertifikasi halal, dan untuk harga sangat terjangkau di harga 20 ribuan. Inovasi ini pun disambut baik oleh para orang tua yang kerap khawatir akan kesehatan anaknya. OB Kombi Anak Batuk Pilek dinilai menjadi solusi jitu untuk mengatasi masalah batuk pilek yang kerap mencekik anak-anak. Sebelum kita memberikan obat batuk, pasti kan kita juga harus mengetahui dulu gejala-gejalanya. Jadi obat itu kan juga kita harus memberikan sesuai dengan kebutuhan. Jadi memang sesuai dengan kebutuhan, sesuai dengan kapasitasnya juga. Kemudian memang pada saat gejalanya itu tepat, kita berikan sesuai dengan dosis yang tepat. OB Kombi Anak Batuk Pilek telah terdaftar resmi di BPOM dan bersertifikat halal di BPJPH. Dengan teknologi produksi modern dan standar mutu yang ketat, Kombipar terus menunjukkan komitmennya dalam mewujudkan generasi Indonesia yang lebih sehat. Dari Jakarta, Steven Patinama, Aulian Syarabadan, A News melaporkan.